Hello everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today we're going to stir fry pork belly with Chinese long beans. Let me show you how I make it. ថ្ងៃនេះម្ហូបពិសេសសាច់ជ្រូក3ជាន់ឆាជាមួយសណ្តែកគួរខ្ញុំនឹងបង្ហាញឲ្យបងប្អូនមើល Step 1. Prepare the ingredients. ជំហានទី1រៀបចំគ្រឿងក្រៅ 1.25 pounds of Chinese long beans. សណ្តែកគួរលើស1ផោន Grab some long beans and trim off the ends. ចាប់សណ្តែកគួរមួយដៃកាត់ក្បាលចេញ Cut the length 2 to 3 inches long. បន្ទាប់ពីនឹងកាត់វែងខ្លីល្មម Once you reach the tips, cut them off. ដល់ពេលកាត់ដល់ចុងកាត់វាចេញ Rinse the long beans a few times in cold water to get the dirt out. លាងសណ្តែកគួរច្រើនដងនៅក្នុងទឹកត្រជាក់ដើម្បីយកដីចេញ After rinsing, drain the long beans on a colander. បន្ទាប់ពីលាងទឹកហើយដាក់ចូលកញ្ច្រែងឲ្យស្រក់ទឹក 0.75 pounds of pork belly. សាច់ជ្រូក3ជាន់អត់មានស្បែកជិត1ផោន Cut the pork belly into thick, long slices. កាត់សាច់ជ្រូកបន្ទះវែងៗ Cut the slices into small pieces as shown on here. បន្ទាប់ពីនឹងកាត់បន្ទះនឹងទូចៗ 7 garlic cloves. ខ្ទឹមស7ខ្ពឹស Mince into small pieces. ហាន់ទូចៗ Step 2. The sauce ingredients. ជំហានទី2រៀបចំគ្រឿងក្រៅឆា Add 1 tablespoon of each. គ្រឿងក្រៅដែលខ្ញុំហៅដាក់1ស្លាបព្រាបាយ Chicken soup base. ស៊ុបម្សៅមាន់អត់មានប៊ីចេង Rice cooking wine. ស្រាធ្វើម្ហូប Cold water. ទឹកត្រជាក់ Hoisin sauce. ទឹកសៀង Add 1 teaspoon of each. បន្ទាប់មកទៀតដាក់1ស្លាបព្រាកាហ្វេ Sesame oil. ខ្លាញ់ល្ង Fish sauce. ទឹកត្រី Oyster sauce. ទឹកអូអ៊ីវ Add a half teaspoon of each. ចុងក្រោយនេះដាក់កន្លះសាវាកាហ្វេ Sugar. ស្ករស Mix it well. Set aside. កូរឲ្យសព្វទុកមួយកន្លែង Step 3. Cook time. ជំហានទី3ដល់ពេលចម្អិនអាហារ Pour 2 tablespoons of oil in the hot pan. ចាក់ខ្លាញ់2ស្លាបព្រាបាយនៅក្នុងខ្ទះក្តៅ Add garlic. Toss quickly back and forth over high heat until fragrant. ដាក់ខ្ទឹមសចូលត្រឡប់ឲ្យលឿនក្នុងកម្ដៅខ្ពស់ឲ្យចេញក្លិន Once there is fragrant, add pork belly in the pan. បន្ទាប់ពីចេញក្លិនដាក់សាច់ជ្រូក3ជាន់ចូលក្នុងខ្ទះ Toss 30 seconds to prevent the meat from sticking together. ត្រឡប់មួយផ្លែកុំឲ្យសាច់ជាប់គ្នា Spread the meat over the surface of pan. Let it cook for 6 minutes. លាសាច់នៅលើខ្ទះទុកចម្អិន6នាទី During the 6 minutes, make sure to toss every 2 minutes to
Ensure all sides are cooking evenly and not burned. ក្នុង6នាទីបងប្អូនត្រឡប់2នាទីម្ដងធ្វើអញ្ចឹងទៅសាច់ឆ្អិនស្មើគ្នាហើយអត់ខ្លោច Each time you toss, spread out the meat again. Allow it to cook just like before. បន្ទាប់ពីត្រឡប់ហើយលាសាច់លើខ្ទះវិញទុកវាចម្អិនដូចពីមុនអញ្ចឹង After 6 minutes, add 3 teaspoons of sauce. បន្ទាប់ពីចៀនសាច់ជ្រូក6នាទីដាក់ទឹកជ្រលក់ឆា3ស្លាបព្រាកាហ្វេនៅលើសាច់ Toss quickly for 30 seconds to cook the meat. ត្រឡប់មកផ្លែតឲ្យសាច់ចូលជាតិគ្រឿងក្រៅ After that, leave the meat to absorb the sauce for 1 minute. ឈប់ត្រឡប់ទុកសាច់1នាទីទៀតឲ្យចូលជាតិ The meat is now golden brown. Add all the long beans in there. ដល់ពេលវេលានេះសាច់ជ្រូក3ជាន់កន្លះហើយចាក់សណ្តែកគួរចូលទាំងអស់ Toss a minute to mix everything together. ត្រឡប់1នាទីទៀតឲ្យចូលជាតិគ្នា Pour in the remaining sauce. ចាក់ទឹកជ្រលក់សចូលទាំងអស់ Toss 30 seconds to mix the sauce in there. ត្រឡប់ទៀតឲ្យគ្រឿងក្រៅចូលជាតិក្នុងនឹង Afterwards, put the lid on for 2 minutes. បន្ទាប់ពីនឹងបិទគ្រប2នាទី The steam will cook the meat to tender and juicy. When we eat, the long bean is soft and crispy. យើងផ្សែងធ្វើឲ្យសាច់ទន់ល្អអត់ស្ងួតសណ្តែកគួរពេលញ៉ាំទន់ហើយស្រួយ After 2 minutes, take off the lid. បន្ទាប់2នាទីបើកគ្របចេញ Toss 10 seconds to combine all the flavor together. ត្រឡប់មកផ្លែតទៀតឲ្យរសជាតិចូលគ្នា After tossing, put the lid on again. Do this 2 more times. បន្ទាប់ត្រឡប់ហើយបិទគ្របទៀតធ្វើដដែល2ដងទៀត Each time, toss 10 seconds and cover for 2 minutes. មានន័យថាគ្រប់ពេលវេលាដែលយើងធ្វើត្រឡប់មកផ្លែតបិទគ្រប2នាទី By uncovering and tossing, this prevents the long bean and meat from cooking too long on one side. ពេលយើងបើកគ្របហើយត្រឡប់វាជួយសាច់ហើយនិងសណ្តែកគួរកុំឲ្យចម្អិនម្ខាងយូរពេក One last time, uncover, toss, then turn off the flame. ដល់ពេលធ្វើចុងក្រោយបើកគ្របត្រឡប់បិទភ្លើង Cook time is 15 minutes. ពេលវេលាចម្អិន15នាទី The recipe is complete. Thanks everyone for dropping by. We'll see you on the next episode. សណ្តែកគួរឆាជាមួយសាច់ជ្រូក3ជាន់រួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនអរគុណបងប្អូនមកទស្សនាហើយនឹង Subscribe ជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត